Nagpresentar kan Radyo DZGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. DZGB Bareta alas 12. Diyos marhay na pagkaudto sa nagabos mga tugang, ini ng kabilugan kan mga bareta kunyan na pagkaaga, tigdi sa radyo DZGB. Ako po ang sinabaging tagapagbareta kunyan na pagkaudto, ako po si Renz Luna. Sa pamayo ng mga darakulang bareta sa lado lokal, mass vaccination sa Daragalbay, suspendido na, bakuna naubos. 2D Water for All Project inilansar ni Representative Salceda. Sa lado nasyonal, peligro kan Lambda variant, pinag-adalan pa kan Philippine Genome Center. Black box kan buminagsak na C-130 plane ipapadara sa Amerika. Bareta sa ibang nasyon, state of siege sa Haiti ipinagdeklarar. Sa lado ni sports, Philippine Cycling National Trials mapuuna sa Sabado. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Para mientras na suspendido na ang mass vaccination rollout sa Daragalbay dahil ang tanaubusan sindaning supply kan mga bakuna kontra sa COVID-19. Ang siring na bagay nangyari dahil ang mas lalong nagdakol ang bilang kan mga residentes kan barangay na nagpabakuna na tanganing maproteran kontra sa siring na virus. Sebong nalano nagtauman sindaning asigurasyon na kung magabot na ang dugang na supply ng mga bakuna, ipapadagos giraray ang mass vaccination rollout tanganing mas dakol ang babakuna ang siring man, makamtan ang herd immunity. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Dahil ang importante nin marayan tubig sa oral daw na pangangaipo kan mga residente sa barangay, inilansar ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda ang 2D Water for All Project kung saan kamawatan kainin na matawanan nin maray na supply nin tubig ang mga barangay. Lalo na mga nasa ararayong lugar na dahil naman pig-abot kay Legazpi City Water District. Ang siring na bagay nangyari matapos ang nagkapira ng barangay sa sur na parte kan Legazpi City ang natawanan ng jetmatic pumps at inipapanggamit ang aling masiguro na magbulos ini asin magkaigwan ng malining na tubig ang mga residentes. Ini magpapadagos sa iba pang barangay sa segundo distrito kan Albay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Tulong miyembro kan teroristang New People's Army ang suminuko na sa gobyerno sa barangay Balete, Aroroy, Masbate. Sigun sa Kampo General Siminola, resulta ini kan padagos na operasyon kaya nagsarong puwersa kan mga elemento kan Aroroy Municipal Police Station, PIU, 1st PMFC, Masbate PPO, RIU 5, 21 or 21B, 9th ID, PA 504 MCRMFB 5, 91 DRC PA at 96 MICO, 9 MIB, 9th ID and PA na maingganyaran mga teroristang organisasyon na magbalik na sa gobyerno. Kasabay kan sa indang pagsuko pinagsurrender man nindaan mga armas sa sinbalan na nasa indang posisyon.
Nakuha hali kay alias Dagol ang sarong M14 rifle as sarong steel magazine na may binding bala. Sarong shotgun ang nakuha man kay alias John Ray as in sarong unit nin homemade shotgun. Sarong magazine na may tulong bala as in duwang molotov na recover kay alias Brian. Sigun sa investigasyon kan tulong person ang miyembro kan Platoon 3 Committee ng Larangan 4 sa rarom kan komando ni Eddie Rosero alias Star, Commanding Officer Centro de Gravidad Larangan 1, Komite ng Probinsya 4 ay sangunyan ang mga rebel returnees sa sin mga armas sa pinagsukoan nasa kustudiya na kan 2nd Infantry Battalion Philippine Army sa Barangay Baclay, Milagros, Masbate para sa magkakanigong disposisyon. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Pupunan ang pagbabakuna sa mga personang kaibaan sa A4 priority group sa oras sa may mag-abot ng bakuna sa syudad ng Legazpi. Yan ang kinumpirmar ni Alcalde Noel Rosal matapos sa magtaunan ng Go Signal ang Interagency Task Force sa Legazpi as in Naga City. Matapos sa may konsiderar na high risk sa COVID-19, paliwanag ni Alcalde na ang mga individual na konsideradong A4 na nakapag-rehistro sa Legazpi City Electronic Immunization Registry o QR code ni inoto na bakunahan. Magkakaigwaman ng meeting unyan ang alkalde kay ba ang vaccination team kan syudad sa kaning plano ng magiging sistema sa pagbabakuna sa A4 categories o essential workers kay ba ng mga media. Tinawan doon kan alkalde na daiman mag-aako nin walk-in na mapabakuna sa oras sa magpadagos ang vaccination sa syudad. Dahilan ta Hulyo 6 kan temporaryong natapos ang pagbabakuna sa mga Legazpeño dahil sa ubos na ang bakuna na kaalukar sa syudad. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Enervon C Tablet. Enervon C Tablet, multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Nasa 23 na kahon na may laog ni na 36,800 na vials ng Coronavac o Sinovac vaccine na nag-abot ngunya na aga sa Legazpi City Domestic Airport. Natulos man na pinagtransportar sa Department of Health Bicol Center for Health and Development Region 5 Cold Room para naman sa inventory sinduman naman initago bago ipag-distribuir. Sigun sa DOH-CHD Bicol, nasa 10,000 na vials ng bakunang nakaalokar sa Albay, 5,000 na vials sa Legazpi City, at 5,000 na vials sa Naga City, mentras ang natadadang 16,800 vials ng bakuna ang nakatalaan man ni-distribuir sa mga ibang probinsya kan reyon. Sa kunya naglalaw man DOH Bicol na mas madudugangan na sin mapapadali ang pagrealisar kan herd immunity sa reyon dahil nagtapadagos ang vaccination program sa Bicol. Dahil sa low supply and demand kung kaya naapektaran na sinaglangkaw ang presyo kan kuryente asin bill kan mga konsumidores kan Hunyo. Yan ang pinaglinaw ni Pat Gutierrez tagapagtaram kan Albay Power and Energy Corporation kung sa iyang piniliwanag na kung daing nagbakalan APEC ng 75.91% na supply hali sa San Miguel Energy Corporation o SMEC sa presyong 6.7013 pesos per kilowatt per hour. Sa laog sana ni nagkaper ang periodo pwedeng suminakat ng 17.5634 pesos per kilowatt per hour ang presyo kan kuryente. Paliwanag ni Gutierrez, Hulyo 2 kan taon Bill 21 kan tugutan ng Department of Energy na magkaigwan ng Emergency Power Supply Agreement o EPSA ang APEC sa SMEC sa laog ng 6 na bulan. Dahil kainin na mapipreventaran kainin ang posibilidad na magbakal ng 100% ng kuryente hali sa Wholesale Electricity Post Market o WESM. Metro sa pinagsiguro ka na sabing opisyal na asahan na magbaba ang presyo kan kuryente asin kan bill kung ngunya na bulan ng Hulyo hanggang Desyembre taon 2021. Nasa 38 ang trash bins o basurahan, 79 ang personal protective equipment o PPE sa arga uniform, cap, gloves, face mask, raincoats as in safety shoes. Ana itaw kan lokal na gobyerno kan daragalbay sa mga street sweepers, garbage collectors as in truck drivers sa Banwaan. Pinanginotan ang pagdistribuir ni Alcalde Vic Bareta asin Vice Alcalde Junji Ausian kung saan niya naging resulta kan espersos kan Municipal Environment and Natural Resources o MENRO Daraga sa pamamagitan ni Henry Jacob. Sigun kay Jacob, importanteng maray na masigura asin matawanan ng proteksyon ang mga street sweepers kontra sa COVID-19 dahil ang tasaro sintas sa mga bantad asin vulnerables na maulakitan kan COVID-19. Mientras sa nagpagirondom si Jacob sa mga Daragenyo na siguro ng mga ginamit na face mask maibugtak sa mga plastic bottle bago itapok sa mga basurahan, siring man ang pagmantinir na malinig ang palibot ang maibitaran ang anuman na klase ng helang. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal. Pagkatapos kayo ni.
multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Marahayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando Di Cabredo na kami. Inibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Pinubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na! Ano bang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Lumat na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick.
The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have Adelaines and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and the avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. DZGB, Bareta, alas 12. Balik kita kunyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Pigadalan pa kan Philippine Genome Center o PGC kung may peligroso ang Lambda variant kumpara sa Delta variant kan COVID-19. Sekund kay PGC Executive Director Dr. Cynthia Saloma, wala pang sufisyente na data sa ebidensya ang mga eksperto na magsasabing mas peligroso ang Lambda variant. Sinabi niya dahil ninda masabi pa sa ngunyan kung mas makaskas makaulakit ang Lambda variant. Siniguro man ni Saloma na wala pang nadidiskubreng Lambda variant kan COVID-19 sa Pilipinas. Ang Lambda variant ay na-discovery sa Peru kan Disyembre taon 2020 as ipinagkukonsidera ning variant of concern kan World Health Organization o WHO. Biglalauman ang pagiging Delta resilient kan Metro Manila sa tao kan padagos sa vaccination rollout sa nasyon sigon sa Octa Research. Sinabi ni Father Nicanor Austriaco kan Octa Research na nababakunaan na nin first dose ang nasa 20 sa god sa 70% ng populasyon sa lambang lokal na gobyerno sa National Capital Region o NCR. Dahil ang tigdidakula ang chance na maabot kan NCR ang pagiging Delta resilient sa pinagsasabing sa pigsasabing 60% na mas nakakulakit kumpara sa Alpha variant. Tinawan man doon ni Austriaco ang pagiging low risk kan NCR base sa impormasyon na pinaluwas kan Department of Health o DOH. Big to go tanakan Food and Drug Administration FDA ang 42-day interval sa pagultanan kan first dose as in second dose kan Sputnik 5 COVID-19 vaccine. Sigun kay FDA Chief Rolando Enrique Domingo, napighirit kan Gamalaya Institute na palawigon ang interval sa pagultanan kan doang vaccine doses kan Sputnik nin 90 dias gikan sa dating 21 dias. Sa giraray man na pinagadalan kan FDA ang kahagadan na ini kan Gamalaya matapos indang magsumitir nin kadagdagan na datos na masuporta sa indang hirit na dagdag na aldaw kan interval entry kan duwan doses. Alagad sinabi ni Domingo na base sa rekomendasyon kan vaccine expert kan nasyon 42 dias interval sana pinagtutugotan. Wala man yung problema kung yung kaso matraso ang pagtatao ng second dose. Alagad kung itatao ini makalisang 42 na aldaw dapat magkaigwanin basihan na ini ang maging epektibo pa man giraray. Ipapadara sa Amerika na recover na black box o flight data recorder kang buminagsak na C-130 plane sa Sulu. Sigon kay EFP Chief General Cirilito Subiana, na daing kakayanan mga otoridad sa nasyon na buksan as inhilingon kung anong laog na sabing black box kay papadara ini sa nasyon na Amerika. Sigon kay Subiana, nagipagkoordinar sinda sa indang counterpart sa Amerika as nangako ang mga inin na ipoproseso tulos ang black box sa oras na maresibin ninda ini as in tulos na ipapasa sa EFP anong manalaog kay ni. Pinagalaom man na dakulaan may tatabang kan laog kan black box sa investigasyon kung anong tunay na kausa kan pagbagsak kan C-130. Naghiro na sa Kongreso ang propwestong AFP modernization. Sigun ini kay Congressman Rafi Biazon, matapos bumagsak ang sarong C-130 plane ay kinagadaan kan 50 na soldados asin tulong sibilyan sa Patikul Sulu. Sinabi ni Biazon na pinagpaplansya na ninda ang procurement process
Base naman sa kahagadan kay military para makaskas na makabakal ng mga modernong kagamitan ng AFP. Tirawan panindoon ni Biaso na tulong aspeto ang pinagbabasehan sa mga aksidenteng involved on military aircraft. Aron kang nangyari sa Sulu. Kaya bandig din kondisyon ng aeroplano, kamugtakan kan panayon asin magin ang operator. Sa kaso kan aksidenteng C-130 sinabi ni Biaso na nasabing military aircraft may kukonsiderar na all-weather aircraft. Bareta sa ibang nasyon. Deklarar ni Haiti's acting Prime Minister Claude Joseph ang state of siege dahil sa pagkagadaan sa saindang presidente na si Jovenel Moise. Sinabi ni Joseph na nasabing desisyon base naman sa napagkasunduan kan mga Council of Ministers. Nakapalaman sa saindang lane na igwan tulong klase ng emergency na magpopoon sa state of emergency na susundan ni state of siege as in pinakahalangkaw na klase ni state of war. Siranom kan state of siege ang gabos ng mga borders na kasarado as in temporaryo yung pinapotoban martial law na mga kapulisan na si militar ang mahingenot sa implementasyon ng lay. Nangapodan ini sa mga namamanwa na maging kalmado as in siniguro niya ang pag-aresto sa mga sospek. Magigirom daw man na ginadan si Moise kan sakyadahon ng mga armadong kalalakihan saan sa iyang harong. Bareta sa lado ni sports. Maabot sa total na 116 siklista na kumpuesto ni 98 lalaki asin 13 babae ang mapadyak sa tinampo kan Clark Freeport and Special Economic Zone sa Pampanga para sa Field Cycling National Trials. Ang karera yon individual time trial. Criterium asin must start sa primerong aldaw ang 13 babae maglalaman sa distansyang 171 kilometros. Mantang makaagi ang sarong oras ang 54 na lalaki magkakaigwakan sa ng individual time trial. Mantang sa ikaduwang aldaw magkakaigwan ni road race hindi mapuon sa Sabado asin sa Domingo. Breakthrough Istorya. Kakulang tabang sa mga nagbibisikleta ang bagong imbensyon kan mga eksperto sa siyensya sa teknolohiya sa kinaban. Ini sarong pambirang klase ng ilaw na pwedeng itakod sa likodan na parte kan bisikleta. May sensing controller rin sa helmet kung kaya pag nagkiling ka sa wala o too, minakimat-kimat na garong signal light ang ilaw na ini. Mantang kapag nagpreno, automatic na minailaw ini nimpula. Ang sarap ang feature kay ini yon anti-theft alarm kung saan pag may nagbalo na tanyugon o habason ini ang sensor sa helmet minakimat-kimat kasabay kan alerto sa imong smartphone kung saan nakamapa ang direksyon kung pasain ang bisikleta kaya madaling masusok ini kan mga otoridad dahil sa built-in tracking system kay ini. Istorya na iiba. Sarong mahiwaso na manhunt ang pinagibungon niyan sa India matapos na habason in sarong gang ang pinagkakarkulong sarong tonelada nin gikan sa baka, gikan sa sarong sadit na banwaan duman. Sigun sa mga pulis, banggikan sa kedaan kan mga maabas ang storage facility kan Duere na village kung saan nakatago ang mga ati kan baka tapig titipon kan banwaan. Pigkakarkulong nasa 1,600 rupees o katumbas ni 1,000 pesos ang kandidad ni sarong toneladang ati kan baka na hinabas kan mga mataban. Pinagagamit ang ati kan baka na ingredient sa pataba kan daga. Pabenta man ini sa India lalo na tanauso man duman ang organic farming o pag-uma na dai nagagamit ng mga kemikal. Pigarampaman girari kan mga pulis kung paanong marikas na natabag kan mga sospek ang sarong toneladang ati nin baka. Flashback. Hulyo 8 kan taon 1987 kan magbisita bilang official representative kan Vatican sa Millenary of the Russian Orthodox Church si Jaime Cardinal Sin. Kan pinakang enot na Catholic prelate na nagmagbisita sa Lithuania poon kan 1917 Russian Revolution. Naging parte kan selebrasyon ni Cardinal Sin apisar kan sinti kan entry kan gobyerno kan Russia sing kan simbahan dahil sa pagsayuma kan Vatican. Narekonesiron ang soberanya kan Russia sa Baltic Republic. Pinagladawan ni Cardinal Sin ang siyang biyahe sa Lithuania bilang pilgrimage of friendship and love. Si Cardinal Sin nagadan kan Hunyo 21 taon 2005 sa edad na 76 anyos. Yan ang mga bareta. Sinurat dyan sa DZGB News Base, patarabang-tabang News Director Edwin Peralta, Chef News Manager Mar de la Cruz. Ako po ang sinong nagtagapagbareta ko niya na paggaudto. Ako po si Renz Luna. Di maghali, di magpuknat. Masunod ng programa ang Iskaramusa, Kiba si Angel Mustasa. Pagkatapos na nagkape ng mga pagiromdom. Sa inyong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12.
Abangan ang masunod na programa. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion